me chante. Elle se penche et s'envole. Elle me plaît. Et comme de branche en branche, va de couplet en couplet. De quoi donc me parlait-elle? Avec sa fleur au corset et l'aube dans sa prunelle, qu'est-ce donc qu'elle disait? Parlait-elle de la gloire, des camps, du ciel, du drapeau, ou de ce qu'il faut de moire au bas volet d'un chapeau? Son intention fut-elle de troubler l'esprit voilé? Que Dieu dans ma chair mortelle y frémissant à mêler? Je ne sais, j'écoute encore. Était-ce psaume ou chanson? Les fauvettes de l'aurore donnent le même frisson. J'étais comme une fête, j'essayais un vague essor. J'ai voulu sur ma tête mettre une couronne d'or et voir sa beauté sans voile et joindre mes jours ses jours et prendre au ciel les étoiles et qu'on vint à mon secours. J'étais ivre d'une femme, mal charmant qui fait mourir. Hélas, je me sentais là, touchée, prête à s'ouvrir. Car pour qu'un cerveau se fêle et s'échappe en songe vain, il suffit du bout de l'aile d'un de ces oiseaux divins.